Laudatio. Amen. Amen. Ited mo kadakwada tinaylangitan at tinapay. Kumararag tayo. O Diyos, nga itinakaskas daaw a sakramento, imbatim kadakam ti pakailaglagipan mi, ti panagdaydayaw mi kadag itinasantuan a misteryo, ti bagi ken daram. Tapno may kari kami akan kanayon, iti bunga ti panubot mo kada kami. Sigang agbyag ken agari, a Dios agraman ti Ama, ken ti Espiritu Santo, itagnanayon nga awan tinggana. Panagdaydayaw anadyusan, madaydayaw ti Diyos, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw ni Jesucristo na paypayso a Diyos, ket na paypaysumet a tao, madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso na, madaydayaw tinapateg unay adara na, madaydayaw ni Jesus itinasantuan na sakramento ti altar, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti naindaklan ngay na ti Diyos na iningasatan a Maria. Madaydayaw ti nasantuan ken dinamulitan a panakabukel na. Madaydayaw ti nagloryaan a panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria, Birhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose na teppel unay nga asawa na. Madaydayaw ti Diyos karagiti anghel ken sa santuna. O sakramento na
tu yalda kainarani ti Apo. Umay kayo sa kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ada kuma kada kayo ti grasya ni Apo tayo a Jesucristo, ken tayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod iti Espiritu Santo. Umuna a Domingo ti Nobyembre ti bulan a panagiruknoy tayo iti naisang sangayan a panagyaman iti baro nga apit ken ti bulan nga idawdawatan tayo dagiti amin minatay tayo pananglaglagip tayo kadagiti amin a nagkakauna a nagnanaed sakbay kadagiti pagnaedan tayo dagiti pagubobraan tayo dagiti taltalon a pagmulmulaan tayo ada tayon iti maikatallupulo ket dua nga ordinaryo a Domingo. Agdawat tayo ti kaasi ti Apo, tarabayan tulungan na tayo nang runa ti panagsardengan ti pandemya ti COVID-19, ti kapya iti sangalubungan, tunos ken panaginayat dagiti tattao, panakaipateg ken panakailala dagiti babaket ken lalakay ken dagiti ububing. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo amang kiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko unay, isong agpakpakaasya ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasulmi, katalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, di kangatuan, ket dito'y nagakapyan. Kadagiti tattao anaimba ti panagnagnakem na ibunan nagdaka itanog daka pagrubawan daydayawen daka agyaman kam ken kam gapo iti naindakla adaya. Gloria iti Dios, di kangatuan. Apo Dios, na ilangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabaling amin. Sika Apo mia Jesu Kristo, bubukto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ke anak ti Ama. Gloria iti amang kadagiti basbasul ti lubo, kaasyan
na kami, sika amang ika, kadagiti basma tilubo, awa kadago pararaw mi, sika si tutugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kagatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kagatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin amin kan manangaasi a Dios, ilisi na kamkad asya ayat, iti amin a pagdaksan. Ipaay mo kumanga awan lapad, tibagikan kararwami, amang tungpal iti ipanong mo kada kami. Gapo ken Kristo anak mo ken Apo mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon awan ti inggana. Iti may basa na adaw iti umuna as libro dagiti arari. Napan ni Elias a propeta ijay sarepat, idi dumanon ti pagserkan ti ili. Nakakita iti maysa abalo a madama a mangay kayo. Pangaasim tek kanak iti danom nga inumek, kinuna iti babae. Idi mapan mangala ti balo iti danom, impakamakam ni Elias, yalaan nakmet kuma ti sangkabasit at tinapay, insungbat ti babae. Ammo ti Apo a si bibiyag a Diyos mo, nga awan pulos ti tinapay ko. Sangarakem lang nga arina ti bornay, ken sangkabasit alana ti ulibo, iti garapon ti adda kanyak. Mangay kayo ak tapno adda paglutok, iti sangkabasit a kanenmi. Siyak ken ti anak ko a lalaki. Daytanto ti maudi a kanenmi, kalpasan na, matay kaminto iti bisin. Di kaagdanag kinuna ni Elias ken kuana. Ala, inkalutwenen ti kaninyo nga gina. Ngamiaramidan nakpay nga umuna, iti sangkabasit at tinapay, iti addaken kang arina, samuyeg kanya. Kalpasan na, lutwem tinabati, tapno adda kaninyo nga gina. Ngamin, kastoy ti kuna ti Apo a Diyos, ti Israel, dinto ang maibos ti arina iti bornay, wen lumatyanan ti garapon iti lana, agingga iti aldaw asyak ti Apo, yegko ti tudo. Napan ti balo ket inaramid natin baga ken kuana ni Elias, adda umanay ataraon da amin iti adung aldaw, kas inkari ti Apo ken ni Elias, saan da anaibusan iti arina ken lana. Ti sao ti Apo. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao at ti Diyos ni Jacob, ti katulungan na, kit mangnamnama iti Apo a Diyos na, isu ti mangted ti justisya, kadagiti mayrorumen, ken mangted ti taraon, kadagiti mabisin, wayawayaan ti Apo, dagiti balod. Luktan ti Apo, ti mata dagiti bulsek, itanok na dagiti may lupit-lupit, ayaten na dagiti nalinteg, salakniban na dagiti gangannaet. Saranayan na dagiti balo ken ulila,
ti panggep dagiti managdakdakes lapdan na, agnanayon ti panagturay ti Apo, wen osyon, agarin to ti Diyos mo, iti amin a tiyempo. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Saan ang simrek ni Kristo iti nasantuan a disso nga inaramid ti tao nga naitulad iti napaipayso a disso. Simrek ket di sa dilangit ayan na ita iti sangwanan ti Dios gapu kadatayo. Tinawen na sumrek ti kangatuan a padi iti nasantuan a disso. Amang idaton iti dara ti animal. Ngem saan anamin adwa simrek ni Kristo amang idaton iti bagina metlaeng. Tanukas ta kuma, masapul met nga rod nga may min adu ngagsagaba manipod iti panakaparswa ti lubong. Ngem iti kinagpaysuna, nagparang anamin pinsan iti pagibusan kat dagiti panawen. Tapnoy katen na ti basol babaen ti panangidaton na iti mismo a bagina. Na ituding amatay ti tao iti maminsan. Ket kalpasan na ukumen ti Diyos. Kastamet ti mamimpinsan ang maidaton ni Kristo ang may kat ti basol ti adu. Agparangto ti may kadua daras ngem saanen agapu iti basol no di ket tapnoy salakan na dagiti sisegga nga gururay kenkwana. Ti sao ti Apo. Ana Santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kadagiti balikas, Ana Santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Bayat ti panangisursuro na kadagiti tattao kinuna ni Jesus. Annadanyo dagiti mamaestro itilinteg. Magustuan da ti magna asikakawas iti nagayad ken makablawan asiraraem iti publiko. Pilyanda dagiti kang runaan at tugaw kadagiti sinagoga ken katanukan a lugar iti fiestaan. Gundawayan da dagiti balo a babbai ket takawan da ida kadagiti balbalay da sada agkararag iti atidog apanglinged iti aramid da. Nainginget to ti dusa da. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asideg ti pagitintinnagan iti daton ijay templo. Pinalpaliw na ti panagipisok dagiti tattao iti kwartada. Nawadwad dagiti kwarta nga itinag dagiti nabaknang. Immasideg ti maysa a balo a babae a napanglaw ket nangitinag iti dua a siping nga agpateg iti maysa a sentabo. Pinaasideg ni Jesus dagiti adalan na, ibagak kada kayo kinunana, ad-ado ti intinag tinapanglaw abalo
idiyay pagitintinnagan ti daton ngem ti dagop ti amin nga intinnag dagiti sabali. Ta intinnag da dagiti sobra ti kinabaknang da. Ngem ti balo numan pay napanglaw inted na ti kakaisuna nga adda kenkwana. Inted na ti amin a mabalin na apagbiag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatek, kakabsat ko kan Apo tayo nga Hesu Kristo. Dagiti maibasa ita, iturong da tayo nga agamiris, ti panangitalek tayo, ti amin a panagbiag tayo iti Dios. Napnuan pakumbaba, ken nabuslon ti panagayat na nga puso. Napno iti panagayat, panagserbi iti pada nga tao. Dagiti babbalo, ti dakamaten dagiti maibasa. Ti balo nga babae nga taga Sarepta, ti daan atulag, anang pasangbay ken ni Propeta Elias. Pinainom, pinakanna, nagungunaan, iti kanenda nga agina, iti entero nga panagbiagda, saanen nga naawanan. Numan pa'y tiday nga tiyempo ti bisin, dagiti nga agina, napalugudan, gabuta uray isulanganan, tinatda nga taraon nga dakadakwada, imbingayan dapay, ti tao ti Dios, ti maysa profeta, ni Propeta Elias. Ti balo, iti Ebanghelyo, inted na ti kakaisuna, amin nga dakyan kuana. Dagitoy ket iparang nakadatayo, ti napalalo nga pakumbaba ken panagtalek iti Dios. Nadakamat ni Apo Isus, sakbay na, dagiti dadaulo, mamaestro iti linteg, ti panagbirok da iti panakaitandudo ken pamadayaw, ti panakabisinda iti panakabigbig ngumadadda iti saklang iti matang ti Dios nga daytoy nanumo nga balo nga nangited iti dua nga siping agbalor ti maysa nga sintabo iti natanok adadayaw na iti saklang ni Apo Dios. Dagitoy nga pampanunot iturong da tayo mat, ti may kadwa nga may basa, may panggap iti kangatuan apadi, ani Apo Isus, nga inted na amin, intalek na ti amin na, agpaay, timbag ti sangalubungan, sakripisyo nga nairoknoy para kadagiti basbasol tayo. Pagamamirisan tayo garod, ti daytoy nga Domingo, leksyon latta para kadagiti adalan. Paset pailaang daytoy ti atidog a Martes Santo. Di na pa na Domingo kalkalpas dayay leksyon ti anya kaditi kang runaan abilin. Ket nay parang panagayat iti Dios, amay parangarang iti panagayat iti pada nga tao, kas iti panagayat iti buko da bagi. Kitaan tayo dagiti temanan iti mauding nga lawas nga kadda ni Apo Isus. May panggaplat ta dayta iti panangited anapnuan ayat iti bagi ken biag iti Dios. Follow upan naman dato yan at dadayay templo kitaan da buy-buyaen na inlungalong na ti panang paliw kadagiti agitinnag iti daton ti pagitinnagan iti limos. Manan leksyon nga inted na ti amin na, panagited iti amin nga awan ti panangitandudo iti bagi, napno iti kinapakumbaba,
nga iladawan dagiti babbalo nga matagtagibasit ken awan ti kaimudingan na iti kagimungan dagiti Hudyo. Daytoy nga panagited apektaran na ngamin no kasano ti ikakapet dagiti banbanag iti kaunggan tayo, iti panunot tayo, iti panagbiag tayo. So nga isuro na tayo iti detachment, ti ladawan nga mapampanunot ko lata no may panggap iti ilalapsi, ilulukay, panakarokat tayo kuma dijay timmik ka nga panakaikapet kadagiti banbanag diti daga kadagiti sanikwa nga ti epekto na nga saan mo maibatan, saan mo mapaluspusan, nagita nga adda, kinabaknang, sanikwa, amin-amin. Kat di tayo mapuputan, irarab na tayo iti kinaagom, kinabukatot, kinaamang, napalalo kinadayay, nagkakaro nga termino ti Ilocano, sarimulyo, rawat, kaslasik sikala tinabiyag no di tayo mapupuutan aket dayjayen ti napalalo nga kimpet nga timmika iti turay iti pamadayaw iti sanikwa angka nga makapaluspos di ka makapanaw di balayo kasla itarayda wala nga nagdakelan ipatay mon nalmes jay baboy mo, kaya mo timatayan. Natinag jay karayan jay talungan baka, mo napuputan, imputipo mo jay lanot, jay tenged mo, kaya mo matayan. Slawanan. Dahil jay nakaro nga kimpet. Jay awang magayam ti talo mo nga dapo Diyos, nga dinto mang baybay aking ka. O magayang pamatim nga datatang mo nga mangkit kita ti pagimbagam ken pagsayatam kibagam mga rug nga mamati ka kinapo Dios dahil ita tinagdakkel nga karit iti amin nga banag yung tunukan yela bagbagita yon salbarek to'y bagik manggedak agurnungak bumaanangak tunukan tayo napuputan nagpategen sa mga malibtawan, kasla mataykan, nawan tiganan siyam, tatanga Domingo, time is gold, masapol nga manggedak, 93 mon, agpimpinsyong katiba intimil, ngam kaya mulat tati mapan mangged, kaagparot iti kalunay, tapno ilakom, isupay, di mo may turad, di gumatang iti insure, tano na pigsa ka pa'y. Tabarang mauray mo, di 100,000 ka, 95 mo gaya, mga 93, 5 years lang ganun. Naggagot ka. Ay ko, baka kimputan. Hindi kita envelope na titayting. Awang kano titayting na. Tatilangan nga rod ka, nakurapay kan mamir-miraot nga balo. Ng 20,000 ti pensyon na nagadu pa utang na. Ta siyempre bakuten nagadumat ti mga arsyok aglalo ti pagsasauna pay agarami ka timbag iti padam nga tao taano magunod munto ti langit ay nagadu pa utang na 5 gasot nga ribo di maysa sa nga gasot a ribo di maysa 60,000 di maysa nagadu nga mang tiktikaw na nagmaya nga pagpistaan nga pagututangan ta siyempre di nan sapay magasto ti 5,000 wano 2,000 ti makabulan ke 20,000 ye pensyon na nagaget nga ta kumapay ngagtaraken ti numero baka tumamapay adumang kuman agasem anya dagiti tantayo dagiti leksyon iti panagited iti ke nasaki datoy ko na yung mga tanata ay ngam tatak hindi nang rugi ti dipunturom panagited so nga ti Hulyo kanayon ko nga ibaga
Agluhalo tayo, tapno na adu ti apit, tano adunto ti idaton yung nga irek. Agpaiso, yung may isa nga barangay, nga iti 2 nga tawanan, 3 nga tawanan. Agidaton dalaeng iti sa nga salop abagas, may maysa, di na pangatawan, basit kan ti apit, may maysa tinagidaton ti sa nga salop nga bagas, na isupot ti jayan, bendisyon na mga po daw ti baro nga apit, nga rod, mangala kayo ti ikabilyo, di jayan ti pagbagasan nyo, nangala da amin, hindi agawidak, supot lang nun, dadadayayan. Kung siyempre kaya ada amin ta, nablisan garod, kati utag tayo magkaanting-anting, iso nga, adarye katisis muna, nga mailawlawag da jay nga, palagip nga ti apo ti mga aywan, sa ngarakom nga irik, sa ngarakom nga pagay, ay nga, idi ako pagay, dawa ti pagay, kan sa ngarakom nga bagas, ingkabir na naisilupin da jay, bagas, da jay pagbagasan, da jay irik, da jay ayan ti, nagipumpunan da, no di da pa inlako amin ang madama da jay pumpun da ratariya da jay. Tano may palagip lata nga ti apo, ti mangmangted, ti pagbiag tayo, ti apo, ti mangaywan kada tayo, ti apo, ti mangitited ti amin, nga pagbibiyag tayo, da jay ti palagip na, ni Jesus nga nagungar, nga biyag, iso nga rog nga nablesan, ni Jesus nga nagungar, nga biyag, iso ti biyag tayo, so nga dagiti pagbiag tayo, kan ti biyag tayo, amirisan tayo, tano mayataday kan kuana, da jay ti katisis muna. Kat, yung may isa nga barangay nga sa tatayan, hindi ko nakigtutakon, da jayan, tingna ti kapilya, 1, 2, 3, pagkakatawa na natin ko, nagadumutan, dusi nga kaban, ay sa nga kaban, supot, nagkalmagki di, supot nga ng kutong yada duma, tapno basit ti malaon na, ang damo datay, supot ti hagmas nga nagdadaklan, nagadumalaon na, may latamat so nga antan, nakitaan niyo man, apaya awan nagtagtagari, nagbagyo ngum kaasi ti apo, nasaya atlata ti apit ti kaadwan, numampay adamat adagiti, talaga nga napukawan na parigat. Ket makitam dayta nga panagited, ited mo nagrigat, apay nga nagrigat, dadya garod, adakitakit. O, kitaan tayo, ti panagited, adamangted, gaputa, mapilpilitan. So napan, baglaki din ta hanga uson ti makipaspaskwa at daidin ang panawon nga ingka makipaspaskwa tagsulisit dati igatang dati pinggan, kutsara, aklo, dalaok nga gamigam ti punsyon, damapan makipaspaskwa at adakano project da, no duma project da rin eskwela, so kimuyog to yung principal, wala dapat yung principal, imay pa kami yung ministra, kababain, kakaiso na nga 5 gasot nga pisos, intedan, kababain, mapilpilitan. Uno saan, napan nagkipaspas kwa da gajay choir, tarno ada igatang da iti organ, uno piano, kinmoyog ye pade, nagkasutana pay, kuna-kuna pay, ako, siyang ribulat ta itod mo, nariga amait, ada ni apo pade, ngumnawan na apo pade, tadati laeng, manarawid-wid, uno datay mapan agkas-kasakas ti tayteng, ne, kuna nalatan, ngumnod da di paday, lo, kababae na dapay ni paday, mapilpilitan. Ada agited nga mapilpilitan, ada agited tadida kayat ti mabainan, ada agited gaputa kayat dati mapalakpakan. No agited kayo, maimarkan to, jay diding ti simbaan. Makitam di jay antay, at nakasura di jay, donor, kunana, sugat, kuna may maduubing kami, apay nakasura data donor, di mo maamua, tinangi donar, donated by, makita, so at makikita kiduubingak, apay nga tangad da lapida, kuna di jay apang ko kitang kuna no at da na ikali, di jay unag ti kapilya, donated by, donated by Leona Escalona, ni apong ko dayay, nagkakabil, nagdadak ko lang, dayay, nagado, kasla nasakit jere inam, nga saan nga mabigbig, dayay manan, tikim maput nga rik na, nasakit jere inam, tatamat ti oso, Facebook, pantry, kanana dayayan, donated by,
Dadya mo di pistra, kana mo tan. Dadya mo di mistranan. Mrs. Kuna mo dihayon. Led by Mrs. Quadra. Kuna mo dihayon niya. Mrs. Quadra. Nagado din, naka-uniforme da pay amin. Mga kalalakihan, anya yaman yan. Kidney ng kalalakihan. Kuna mo dihayon, nagiwaras dati itlog. Di kita aja likod, nagado nakapumpen. Pagbibingayan dagi agiwaras. Ang kita ang lata. Mapigkat ang kamot ang agiwaras niyang ngaruda. Hindi ka lang maugi nga naon. Kuna daman. Kita anyo nga talaga. Dagi kita panagitid. Nyati panggap mo, tapno. So, Association of in California. Nagiwaras da, tinaysupot-supot abagas. Di daan mo, agtantanabutob lagi panday kanan, isumanan, pailis 555 kun bagas, awanti corn beef, kung nada ba yan? At, isumanan, awanti corn beef. So, ito. So, baglangan ta, dadya pailis ko, Koreano, imported, rikan pay. Kaya't ngoramanan, kuna naman, ramanan, nagpugpugso, ta sobra tigasang na, nakagasgasang, isugarod, tano sabsabali. Ang data ka kanayon mo nga laki may nga pailis, daya pan nainted ko na. So, pailis mo, pailis latatamudan, basta no noodle, pailis. Ano ta? No, ti aglalako, gumatang aman ti laki may nga pailis, binato-bato daya aglalakon Kung kitaan nyo, data panagitid, mabali nga amirisan tayo, agit-itid ka, agit-itid nga madama gayam birbiro ka na. Ti pudpudno nga panagitid, masapul nga natarnaw, nagtaod di jay puso. Ti pateg, ti panagitid, kasaan nga marukod, di jay pateg, jay naitid. Kas kada kaado, ti naitid. Uray 5,000, ti intid na. Agsarsarugad kan nagaduma sa una. Kapilitan na nga mang tedak ti 5. Binilang tapadi ta api men. Nabilang na nga 150. Kaya ibaga na din nga 15. Ti kukwa ti apo. Gusto mo na ta 5. Hindi na pangatawon ka sa nga saruplaan nga erect tintag ko. Di ka pa. Mapilpilitan. Ang daragay nalimod nga. Bangko binaon nga nagpipicture kadagiti maripreper. Kung nadama na kita agri-prepare nga nagdamdamagak, manunaapi na data, aking kukwa data, kung kunakon. So nga, natalyaw kon, dayay mano. So magita, daytan, makita mo, masapul nga, saanen nga dayay, uray na kadado, tiinted na, ngam di isem na, nakusel ke na ata. Dia makita mo nakusel ken na ata nakabakroy iti nagadong bunga ti utong at iti dugpay nakasaba na karo ba good morning nagmaya dagita bunga ay uwan kaya mau ni may kam bumingay kan nagawaan na tinapannangala sobra ti kagudwa jeri nakum nakunam do kung kunanan aja ni Allah makariri, makaibagbagaan, nagadumot ton. Duduwa kay ngagkabalay ka ni katungangam, siya kapito ti anak ko, lakamot ko. Hanarata yung bagbagan nga. Nagranggas mo dato nga dumawatan, kung ko na nalatan. Hangarog nga malibtawan, kita di jay nga makita, no niya tiri inami din nagitid ka, dayjay. Ti ususto nga no, alam, mangalakan, sige. Lalo kumano na panimuraga ti nga imposiblin sa mga dyan. Panimuraga ko nakadawes. Nagmayat ta dinawes maun. Makaibilbilo. Agpaligo ka man. Mabaing ka nga mangibaga. Nagngina ti karni. Ngum no nalaka. No tarong laang. Mabalin ti dimawat. Kano mga tanga ibaga. Ngum no nakangingina. Kasla mababaing ka. Ngum no nangidyaya. Ay tingkyaw. Mutingar datanay dakol. Datadapatana. So dahi na.
Isu ko mati pasidak kinila kay ko kung kunamat ni baka nangam anyapay. Ngkas jay. Yu uneg mo ag giteb-giteb. Nakita amno gited ka, lag kita nya tata. No ngam ka adu kay mangaming nga makimkimisa ka nakasaganan na jay ikargana nakasaganan. Jadi kasto iti kulurnan. Kasto iti kulur na amin sa rajay. So nga sukatak tuman ti blue. Nado makipadpadlaw ko pa ang blue da jay. Cover na no tado magabuta ka sa wala iswa daytan supaya kita tan padasam no naitugo mo jay walit mo ngam no agabay ngamin ya gasawa ka no kauten nila kay na jay wali nang ko nagadun kuna na ngamin so nga nagado naduma ka madandanaga no agabay ya gasawa sigurado kalbitin ni baka na dato abot dita laeng ko na nay dato ti kargam ni pay ko baka namang teden tanon nila kay na ngamin ka kauten na jay walit na kuna na ala na jiblo nagadun kuna na tinipay na nakita launa de nagmayti panangaso no adu unay kuna na mo pakicindak to kuna na mulaang gabutad dado ti simbaan ka binayban na latan ta balay da ngamin o manay nga pagang-angatan da awanan ti kwartan kung kunadan nasukalan ni baka na nasirip na nagadumog nga blo yung makita yo mangitid ka nga us-usto napay nga da balo ko ibaga ni Apo Isus nga adu ti inted na kadagi babaan ng sobra laeng nagado nawadwad ti inted na ng sobra siyempre naglaka ngamin ti mangited no nawadwaden ngum dayay isu laeng kada inted na pay gapo tagtalag dinto mang baybayan ni Apo Dios kasla ri balo nga ng pakan lalo no ayaban nyo ti pade sayo pakanan ay umadunto no madimo nga kaya ngayaban jay padi awan tulatay sumula nga giinunada gamang pakanti padi ngam kaadwan na jay mula na baanang timang pakan jay padi so nga na-cancel so nga tatan aglalanglang langanan amin makita yo tapno iti kasta agsagrap amin iti imbag ti Apo kasano kumagamin ti panagited umuna sigun iti Biblia agited ka nga saan mo nga pagunyan yay trumpeta tarararararararar ada pala pakauna na adatan ti donasyon 50,000 pesos Mr. and Mrs. Florentino Escalona palakpakan tayo tantararon tarararan kita ka oray jay baryo idia ka tan certificate of recognition Balikbayan Florentino Escalona donated 35,000 for the combo. Kuna na yan. Ang palakpakan tayo, iso daytan. Hindi ko nagbida aming nga balikbayan, tunggal piyesta, balikbayan langanan, kadagijay lokal, agmalmalangalatan, agur oray ti marapel, nga imported nga corn beef. Minada yan na mapanda amin. Kasyay, talaga naman. Saan mon nga ipakaam mo, saan mon nga ipisbok, awanan, nalpasan. Gabutan na ipisbok, dagiti mapandijay pantar, aglulumbadan, nagadong organisasyonon, pandamin nagpipicturan. Apo, nausarmat nga lupot, dagi adadyayon, imbati da amin jay igid ti kalsadan, di da pa'y kaya nga pagnisnis. Apa ganyan nga ron. Idi kuhan, dagi mo daduman, binigatan handangan na pan nagububran agur uray dalatan ay kata biniga mo tanta adagi panti sandwich kasla malamatay ti bisino namin nga tagapantaran idi ko na da baryang gayam nga nakarkaro pay nga maminribo ngam diyan napasama di jay pantar kada bilya irmusa na baybayanan ngam gaputan nagviral da jayon kitam ti epekto ti Facebook di kad pa ala inaldaw malakad pay agited ka nga saan ka nga agbirok ti pan nakabigbig tano mabalbalin yaramiden ti kanawan di mo ipakamo jay kanigid kuna na pay sabsabari no sililimod si kalaeng panyulat ta ipanan awanan ti pakamo dayta may kadwa mangted ka nga awan ti sarugaddeng awan ti sakit tinakam wanon imbis nga pagkicinda ko awanon tali magasuto ni yamutan sayang
Adda, no nagduma sa ragwadeng. Damo lagayang kung kuna yung unagmon. May katlo, tuladan tayo man, ininutan tayo man nga pagibasaran da jay kuna ni Mother Teresa, mangted ka, aging gana nga mangrikna ka, mangted ka, aging gana nga anay. Padasin yun to man maramdaman. Naka yung padasin da jay, into numay yung sunggapong, lukatam jay wallet mo, kita te agan nay ka. Ngamno, damat dagi tay, 20 pa ilaan ka agan anayen. Ay, niya nga ron. Naganaya umot apaw. Apay, limlim mga 20 ti kwarta, kintug ko dyan may sa anay ko sayang. Anak makagatang ti sangalata nga insurance. Kung anay sa daya, yung malagip na. Mangted ka, aging ganang aganay ka. Kita inted na. Dayta nga malagip tayo, dayay expression kan sinurat dagiti Obispo ti Pilipinas kan dagiti laygo. Hindi nagdadagop da iti Second Plenary Council of the Philippines. Awan, tinakurapay unay, nga awanan ti mabalin na nga iburay. Awan, tinabaknang launayan, nga awanan ti kasapulan na pay. Amin, ada mabalin na nga ipaay. Amin, adalata kasapulan na lata ti pada na nga tao. Nga ura yun na panglaw, adalata maipaay na. Diyan na baknang, sana nga mabaling ako na kontento akon, kompleto akon, awan masapul kon. San mo makaaramid ti bado na? San mo nga makaaramid ti sabon nga paglabana? San mo nga makaaramid ti mantika nga pagluto na? Masapul na lata ti pada na nga tao. Adalata masapul na. Ngumadang amin di gati kanito nga gabutan na saliwanwan kan na baknangan kaslamulawan ti masapul nan han na pay masapul na Apo Diyosen kada yan nakurapay kaslamulan na baybay anawan na pulusen at dagayam mabalin na ngay maipaay ni Leo Tolstoy nalatak nga manurat nga taga Russia dimteng iti panawen iti panagbisin iti Russia aming nga suli, mabisin, naggadungag palpalama, na minsan magmagna, ang lakatan, nakasabat tagpalpalama, rikisa ti amin, awang nga pulos, awanen, tinabati, naited na aminen, kadagiti, nakadadon nga nasabsabaanan nga agpalpalaman. Tatati, naramid na, napan na inarakop, layag palpalama, kabsat ko, lumda nga awan ti mabaling ko nga iburay king ka inarakop na inagkan na kabsat ko awan ti mabaling ko nga iburay na ibusen nakalwa da jay inarakop na umanayan inarakop nak inagkan nak inawagan nak pay akabsat uray nakanumnumo ken nakarigrigat ti panagbiag tayo no adda pa nagiinnayat tayo, no aglalaing tayo, nagragsak tibiyag tayo. Oray baba nang tayo, nasaliwanwan aminen, di tayo mo't agpapatangan, agpapatang tayo mo ano daduma, ngam tupperware mat, santo nagaduma sa utilikudan, Allah, di may isang barangay nga puro da baba nang, nagngangato ti alad da, in mighty layos, binuang na aming gialad. Agasem dayta, nagaamang kay tumo gamain kan private life. I don't want to be disturbed. Kakasya mga amin ng tiyaran. Widinto nga, uray no nakurapay kayo, ngum nagkasaysaya at tilangan-langan. Jay sisa, sino tinagado nga adda di jay sisa? Kaadwan na jay pada nga nakurapay. Dagi na babaanan ka nagturay, nagrigat nga umay. Nagipatulod dalatan ti donasyon. Di magturay bise. Agasem. So makita yo, ti sino do ibagbagana, datay amin. Awang kumati umununa, awang kumati maududi. Agigiddan tayo ngagdalyasat, agkakabsat tayo amin. Panagited, irorok at iti nakaro nga panakaipigket, panakaiyatats kadagiti sanikwa napakumbaba nga panagited ken panagayat
Awan ti birbiro kan na nga panakaitan dudo, panakaitan ok. Nga dadya kaunggan tayo na daddo mga masapul nga mabigbig. Awanan utang na yung baganakam ko natin pa no, makalipat ng anyaman nga na imbag nga naramid tayo. Imbag nga naramid tayo para kiniapo Diyos. Inaramid daw kiniapo Diyos. Impay tayo dito nga pada nga taong para kiniapo Diyos. Nalpas. Kinuniapong ko, tinang idunar ide, dahi nga dagat ikapilya. Mabalin nga ising-singir ka ni palagi. Ngam nalpasan ni apong mo nang itadang nga sika. Ngam feeling mo mutan dahi jay makiranod ka di jayon, mabisin ka ti dayaw kan recognition. Aday ta, leksyon, tinapakumbaba, nga panagayat, panagitid, panagtalag kinapo Diyos. Uneg ti Semana Santa, maudi nga lawas ni Apo Isus, nga dayto iti sarsaritaan na. Suga po nang iturong na telatang iturong, yeladawan, tikita ti panagitid na. Amin, amin. Si tatalek iti Diyos, si tatalugod, si papakumbaba, sakripisyo gapo iti ayat. Amin nga maitid, sakripisyo gapo iti ayat. Nagayat kan, period. Saan mo nga isuti nakakaputan di panuno mo kan puso nga layon nga sarsarita umon. No di inroknoy nga pagdaydayaw ken Apo Dios, nairokno yan, nalpasan. Sabay kuma, tamasursuro tayo dayta, tapno nataltal na di kaunggan tayo, ken naragragsak tayo. Aglalo no umuneg nga agsita talag tayo, nga dintumang baybay aywanan na tayo. Ayatan tayo, subadan tayo mati ayat na asibupud no. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met kan Hesu Kristo, habugbugtong anak na kan Apo tayo. At imao iti ramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen. Nagtutok iti panagturain. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti silbiyang ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsik met iti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo. Panagpakawan dagiti baspaso. Katadantumat panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Manakabalin nga Ama, pinarswana kami, tapno maamamuda ka, agserbi kami ken ka, ken ayaten da ka. Ipaay mo nga rod, ti bendisyon mo kada kami, tapno sipupudno ka matlaeng, sipupudno kami matlaeng amangidaton iti bagi ken biag mi ken ka. Apo, denggem ti kararagmi. Apo, denggem. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno mabirukan da ti ragsak, ken talged, bayat ti panagsakripisyo da, ti biagda nga agpaay iti Diyos. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, lokal ken national, tapno itedda iti tunggal maysa, ti rumbeng nga awaten da. Iti kasta maragpat da ti panagduras ti pagilyan. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay tina Kristyanuan agimong tayo tapno umadukuma dagiti agtutubo nga lalaki ken babae ti mangidaton iti bagida iti nakonsagraran a panagbiag. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti narangay ti panagbiag na tapno ipingay na dagiti parabor anawatda iti Diyos kadagiti marigrigat ken makasapol. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apim mo sayen tapno maawat dan ti ragsak asubalit ti panagserbida iti Diyos. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Dagitoy Apo ti kararag ken araraw mi. Denggem kadida, papigsaan na kami nga agserbiken ka. Aging iti aldaw nga ayaban na kami iti sidong mo.
gapo ken Kristo nga Apo mi. Doy datumi ketawaten ida sapa kumakamay kari amay To'y dakon mi ketawate ida sapay kumakamay kami amay kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makayayo, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Apo, iti daytoy a sakripisyo, iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Kita kadi si ayat, dayti apanagdaton mi, tapno malakaman mi, dagiti imbunga, ti ipapatay, kan panagungar na, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. Puno unay amay kari kat rumbang, anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin amin, katagnanayin a Diyos, tapinarswam amin nga da, inurnos mo ti panagsisinukat dagiti panyempo, inaramid mo ti tao amayasping italadawam, katitalek mo ken kuana dagiti amin na nakakaskas daaw agapwanam. Iti kasta kasunom, iturayan na dagiti amin na pinarswam, ket daydayawen na kadagiti aramid mo na indaklan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Makidanggay kami kadagiti amin nga anghel, ikantami timno ti panakaydaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakaydayawa. Husana iti kangatwa, madaydayaw ti uman. Itinagan ti Apo, Husana iti kangatwa. Puno unay Apo, abig ka ang kinasanto, sikat igubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagito adaton.
Tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa ninted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kasta matakalpasan day di pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ka nagnanayan at tulag. Iso may buyat to may pay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, a pangilaglagi piyo kaniyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, ti ipapatay mo, o Apo, aginggay ti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga da, dito'y saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay saan nakamkuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti Iglesiam iti sangalubungan, parayrayem ti ayat na anadyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong a Obispo mi kanami na papadi. Laglagi pom amin a pimusayan, awatam iday ti sidong mo apakakitaan daken ka. Ipay mo mat nakaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyagngag na nayon. Kan makiranod kami kananggasatan a Birhen Maria ngay na ti Diyos. Kanagasat nga Jose nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno a nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, amangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo kan Jesucristo nga anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi kan kaman nakabalin nga ma, taminadayaw kan gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa a familia, awagan tayo ti Diyos kas sinsuro ni Apo Jesus, amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngaldaw, pakawanam dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga mannugot iti sulisog. Isalakan na kamkat iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin a pagdaksan. Itdem asiayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim. Mailisi kam kuma iti basol. Kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinunam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukaniyak titid ko kada kayo. Sana dagiti basol mi ti kitaam, no digat ti pamati ti Iglesiam, kadikas mayan nurot iti pagayatam,
Ipaay mo asi-asi, ti kapiyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, ti agnanan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo kapya. Kordero ti Dios a mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios a mangikat, basbasol ti lubong, Kordero ti Dios a mangikat, karagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, mamay pan, ti may salangasaw mapaimbag.
Kumararag tayo. Agyaman kami ken kaapo, iti panang taraon mo kada kami, iti nasantuan a Eucharistia. Dawatan mi takaasim, papigsaem kuma ti Espiritu Santo, tinadyusan na biag kada kami, kada agbiag kam anapudno ken ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Pagtugaw tayo, hintuno umay a Domingo, ti makatawan na panagsagsagana, pasangbayan na tayo ti Barangay Kalawaan, iti Rambak Cristo Rey, para iti intero a Santa Cruz. Kaguman, sinarpawan dati sa nga ektarya nga daga, pagtitipunan tayo amin, upatapulukat siyam nga barangay ti Santa Cruz. Hawisan niyo, dagiti pampamilyayo, rumuar kay manan. At di na pa nga Domingo, kantata, nang rugi kayon nga rimuar, ka itultuloy yun ti rumuar, laka nakamaymayat. No kumkumlab kayo, makapatay, so tatatarimwar kayo, itultuloy lata, dagiti aming nga anad. Ito numay nga Domingo, iti alas 3 iti malam, dajay misa kon celebrada, nga may daulwanan ni Apo Arsobispo Marlo, tijay Kalawaan, Barangay Kalawaan. Likodan ti plaza da, lininuan da, ta no mapantayo amin dijay makipaset, ti Ramrambak, ti Cristo Rey, awan latta ti Archdiocesan Christ the King celebration. So anang rugimutan idi 2018, 19, 20, 21, may kapat nga taon, rambakan tayo kasmay sa nga parokya, ket agraman dagiti duapay nga parokya ti Sevilla ken ti San Jose, upatapulo ket siyam nga barbarangay, agdadagop tay amin dijay, ken dagiti sangili tayo nga aggaputi na dumaduma nga parokya dito bikaryato tayo. Dito bikaryato tayo. Mapantay nga rod, mangitandudo, ta agdawat tayo ti kaasi ti Apo. Dijay tumatan ti maudi nga gundaway, daytoy nasantuan rupa, Holy Face na po Isus, patinggan tumatan ti kaadana ditoy, manipo di Setyembre, Oktubre, Nobyembre, ti talo nga bulan, agsublin tumalang dijay National Shrine na Diocesan Sanctuary na dijay Nampikwan, Nueva Ecija. May tultuloy nga debosyon kan panagkamang tayo oray ti nagpatpatnag nga panagkarkararag iti nasantuan na sakramento, nakaturong amin iti panakapaimbag kan panakaagas kumatilubong tayo iti daytoy nga pandemya. Palagipyo tunggal sisa, mapantay dijay nga agdadagop, ibagi tayo dagiti sisa tayo, taan tayo ta maibagi met dagiti sisa tayo nga mapan 360 nga sisa tayo iti parokya, sa dagiti dadumapay nga dua nga parokya, itandudo tayo ni Kristo nga Ari. Ti tema na nga ayaten tayo, iti daytoy tawon ni San Jose, iti daytoy limagasot at tawon ti kina Kristiyano, nga pabaruan tayo ti napnuan panagayat nga panagsisinerbi, mangrugi iti familia, ken iti sisa tayo. Agur uray da, si raragsak da, si babara ti timpuyog, dagiti amin nga taga Kalawaan, graman jay kintayom nga dakkelmet nga sityo na, nga nag-ubura, mangpasangbay kana tayog sagsagana, madamapay laang dagiti sisa Cristo Rey, dijay barbarangay da, jay sisa da, 22 nga sisa, so, tunggal sisa, nag-workshop, nag-kumpesar, naglibot, nagmisa, nag-sharing da, iti tumunggal maysa, tapno maisagana dati na ununag nga wagas ti anag na ti Cristo Rey. Mawis kayo, into no 14, umay nga Domingo dayta, alas 3 ti malam. Sumangpatay ti alauna para iti taripnong na imbagadamag, ti alas 3 na santuan a misa. Dagiti agtutubo, mapanda iti agmalmalam iti Sabado, sada agsubli iti kabigatan ti Domingo, sanda pa lang nga mabalin ti umyan, yung nakairwaman nga aldaw agtutubo World Youth Day celebration dayjay. Ti sigod itangatawan mairanan iti Christ the King, ti World Youth Day celebration, sigod nga Domingo Ramos ngam inyalis ni Pope Francis. So nga sa diyay
Magdaragop to dagiti agtutubo iti agmalmalam iti Sabado ken ti bigat ti Domingo saranto makipaset iti rambak ti Santa na Misa iti malam. Ket kastapay nga inton umay nga Domingo ket sangalubungan nga aldaw dagiti napanglaw ni Pope Francis metlaang ti nangirugrug daytoy may kapat nga taon may kalima nga tawenan nga World Youth Day daytoy 2021. Ala sapay ta nasalunat ken naregta kayo latta manipod ka dagiti sisa dagiti panagnobena tayon ton ti Christ the King nga mangrugi nga aging gana dijay paset nanto into no Domingo nga makipaset tayo ti sangkailian nga Kristo Rey. Ti Apo adda kuma kada kayo ti pamindisyon ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Napno tragsak daytoy rikna napno Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno si ka ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinan na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi,
tulungan na kam kad dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magteng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, ken nagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, nagtukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutugil kami, at tuy ka magsagan kami, O Apo. In kami tinaduma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, imadalagag nagsapni, agsapnap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod maken tuloy kami, at tuy lang sasaganang kami, O Apo. Amin nasagot, inukulit niklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pag-ibay po nasayal ang mamati ti luto, palagayat ni ti panatao. Masutuit parabor, agyaman kami Apo. Masutuit parabor, agyaman kami Apo iti binim. Misyon, kapit mo iti puso, di bagbagi misagot ni, naputukin kami, at tuy kang sasalan kami,